ani kok sama jaga wa saya ngi tongkha hingke norok ni khaka hambo khaba naka roi de o hayungo bari busa kore hingke ang nung sung jotono o hayungni mukhang no sen no ki fiaba baksa borok hingke sungno banai o hayungno phunungnai bono se nagi hanaisa o sanaisa o bari busa kore hingke ba asa naitotok sangsara haida mangkhamu ani kaisa no sumo bo jodi no bari busa kore hingke boda o hai o phai am hai khlai ko saiman khamu tai baksa barai bon nije bari jetei bari busa hamsaya nung am hai sana siga waisa wan sugunai Jodino bari busa kore hingke nang dabo bari ingi phanona asai makham bari ingi asaiya kepal kahami bagina bari ingi asaiya tamni hingke nung bo khoroksa buma angai man nung bo khoroksa o hayungo haikeba o sangsaro bunyo phunungnani sebrima aboni bagino nije saksa belanya kapal kahapune wansogoi na hadi tai nung jodino khoroksa bari ingi tongkhangke an o video no share khaidi ngai tai nung jodino chala angai haike ba chala phano nung jodino bari rong support khayo haike bari busa hamjago hingke an o video no norong WhatsApp status waisar no